marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonok di dok Tuhan Jehova, dang beulahaku mangaragehon nasa na mangulu songon na hubaheni. Jala tupahan ni Jehova maho marlobi-lobi dinadenggan, di parbue ni bortianmu, di sinur ni pinahanmu, dohot parbue ni tanomi. Buhaw ni Jehova madiho parpeopan ni arta nadenggani, ima langiti laho mangalehon udan tutanomi di tiki halehetan na, huhut mamasu-masu sadok jadi-jadian di tanganmu, gabeho parsalian ni natorob bangsa parbegu, alai anggoho naso tupa marsali, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai, tungso hasigata doa kadalanmu jala tungso habilanga doa siasim, di pasu-pasu hodo hami akaparhalado do terus ruas ni huriam HKBP Cimahi jala lurah satu tikion, ipe mauliate marohanami ala denggan ni basam, urupi mahami marhite tod di porbadia asa margogo hami pasauton lomo ni roham, mangoloy ho di bagasan haporsyaon na sitong. Pasu-pasu akaparhalado na makobasi huriam, lehon rohana ringgas makanguluhon pajawon mu di ganup tiki. Pasu-pasu sude ruas ni huriam ro di pinoparnasida, dohod na di pangaratoan, asa toktong dingon nasida pasangapon ho. Lehon madihami rohana ukap laho mamelehon gogo, pikiran dohod sinamot nami, anggia tulus mardalan ulaunon, siyan na mamuhay satu na mangujungi, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata maredeta marhite kidung jemaat nomor 3 ayat 3. Tangihon hamuma hatani debata patik di minggu sadarion, imana tarsurat di 2 Musa 20 ayat 10, diuduti ayat 10 sia dohot ayat 20, margatisori mahita majaha. Nang ari raya gotilon niaka patumonan ni naniulam, na sinaburmu di ladang, nang ari raya hasisipul ni suasana di ujung ni tanon, ia dung di papunguho nani ulam sian ladang. Idama saya suruh kudo suruhan sada di jolom, asa diramoti ho di tongah dalan, jala ditogihon ho sahat tu inganan naung hupadiri di ho, ido sahatna rap mangidogogo mahita mangulahon hobar tu patiknai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhan tamarite bukwede buku nyanyian nomor 752 ayat sada dohot ayat 3.
hamu akadongan na hinaholongan ni Jesus Kristus, dangadong nanggosada siyan hita na alias siya dosa, alani di bagasan uduk ni roha, tatopoti madosata diadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, narodo hamin waing tuadopan muna badiay manopoti dosa namin nagodangi. Nunga di leon ho haluaw di hami, hape jojot dang marsitutu hami makanguluho ni, lumubi mamaritahon haluaw ni tuganup halak di nahumaliang hami. Ale Tuhan debata, tata mahami, tangihon mapanolsyon ni rohanami, sesama saluhud dosa nami marhite-hite holong ni roham na balgay. Ajari jala pargugoy hami laho mabahin na denggat tuho, nang turungan nami jolma, tada ni roha mauliati di saluhud asi-asim na sahat tuhuriam, marhite-hite anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigay mabaga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Sono dohatan ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahi ho ahu marhite siya nakadosam, jala nunga dilujay ho ahu marhite siya nakahajahatonmu. Ahu tutu, au sadiri manelesay aka pangalaw siyom ala ni hadiryokku, jaladang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari deita, mari bukunan yan nomor 435 ayat 1 dohot ayat 2. Tajahama turupuk epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di Pesalmen 24 ayat 1 sahatu ayat pitu. Edesian aka anak nisikora, pola dolangan jala maras rohaku dibain lunguna diaka alaman di Jehovah, marulo polop do rohaku doot sibukku tu debata na mangului. Martua ma akan namangingani bagasmu, sayhodo pujon nasida. Akan nau bolus rura pertangisan, ibana do dibain mualna, gabe maruli pasu-pasu nasida,
ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nao peopsa. Amen. Tapuji tuatta maredeta marhite kidung jemaat nomor 222 ayat sada dohot ayat 2. Tahati maha porsiau tai songna hina tindakon ni dongata sanga porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubon di si Maria na gabe-gabea siato di porbadia adorak sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus na matetar pajal do ibana di hao pinor silang na tua tubanua torudung di tanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pai mamulak so tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea di to di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan niala Kristen akan na badia do diasisani dosa do dihatai nama dok mulak mangulu do sogod daging halak na mate do dihangoluan na sorasuda. Amen. Kor inahanna diuduti kor lansia.
martangi homatiting di minggu ta sadarion. Di Wekwalu di rumah keluarga Silitonga Borusiturus almarhum, Komplek Lewi Gajah Permai Jalan Nusa Indah nomor 3. Di Uwek 12 di rumah keluarga Hade Sitorus Inang Borusi Manguncong, Maringanan di Taman Bunga Cilame Blok B4 nomor 10 Tolu. Di hari Kamis 30 Oktober 2025 masuk tong pukul 10 siang 00 manang jam 7 borngin na perjolo di Weksada di rumah keluarga Nyonya Sembiring M Boruma Nalu di Komplek Puri Pajar nomor 20 Alu Cimahi. Di Wektolu Maringan di rumah keluarga JR Pardede Borus Situmorang di Jalan Pojok Utara 1 nomor 167 RT 0504. Wek 10 Dohot Wek 5 di Pasada di rumah keluarga Nyonya Erdiari Tonang berusia Gian Maringanan di gedung sekolah minggu. Wek 7 di rumah keluarga Bekasi Hombing Inang Borusi Majuntak di KPAD Cilame Indah Jalan Anggrek B22 RT 0 Sada RW 20. Weksia di rumah keluarga A Pasaribu Inang Borusitorus di Komplek Pondok Mas Lestari Q9 Haji Gopur. Di Wek 10 Sada di rumah keluarga H Sinaga Inang El Boru Turnip di Jalan RH Abdul Halim nomor 25 RT 02 RW 03. Di Wek 10 Tolu di rumah keluarga Nyonya Pakpahan Inang Bor Silitonga Perum Marga Asi Jalan Gurame 2 nomor 2. Di Pos Parmingguan Kota Baru Parahiangan di hari Rabu 20 Oktober 2025 tong masuk jam 7 borngin di rumah keluarga Nyonya Simatupang Inang Boru Tambunan Manang Opul Bel Sasar di Jalan Irigasi Kamuliaan RT 03 RW 02 nomor 47 Ciburui. Namangihut amplop pos pelayanan. Di hari Minggu naneng ro Minggu 2 November 2025 Papung amplop dohita tu distrik Lao pakeon ni pos pelayanan distrik 10 Alu Jabar Tengdie amplop di Parade Sian distrik. Namangihut pesta Gotilon di Minggu Tasadarion Minggu 26 Oktober 2025 di Patupa Huriatta do pesta Gotilon 2 hari permingguan di Minggu Manogot pukul 7.30 Dohot Minggu harian pukul 10.30 Tapapungu matujolo amplop pesta Gotilon naung dibagihon ni Parhalado Tuganup ruas tu inganan naung di Parade dung sidung papungu pelian na paduahon alani tapasahat madi bagasan roha mauliate goar dohot hasil ni pesta Gotilon ditempelhon mahaduan di majalah dinding gereja. Namangihut tamu huria di Minggu Tasadarion Minggu 26 Oktober 2025 di Parmingguota Arianon
rap dohita marminggu dohot tamue ni huriata ima punguan nyonya panggabean manang pangnas seja Bodetabek Laos di patubegihon nasida duan non kur puji-pujian nasida di tonga-tonga ni huriata. Selamat datang madihamu akaina nami amanami naro marsaor di tonga-tonga ni huriata sadarion di pasu-pasu tuhatama parsaorata di bagasan lasni roha. Na mangihut rapot pendeta hatopan. Rapot pendeta hatopan di Patupama mulai tanggal 27 saha 30 Oktober 2025. Borhado Paditata Padita Resort ima Mang Pandita Samuel MC Matupang MTH laho madoho ti rapoti borhat masian huriaon di Bagasan Botarion tanggal 26 Oktober 2025 Jalamulak Mamuse di tanggal 31 Oktober 2025 na mangihut tikting naing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma saudara Joshua hamonangan hutahayan anak ni Amata Marwahap hutahayan tubuh ni Natalide Borusilitonga na maringanan di Komplek Nusa Persada Blok A1 ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi Sianwek Ualu dohot orwana saudari Cynthia Jokerina Martiana Boru Simajuntak Boru ni Amata Manari Simajuntak tubuh ni Natalas Maria Boru Siagian na maringanan di Jalan Boska nomor 10 Pak Cipaganti Bandung ruas ni Huria HKBP Reformanda Resort Bandung Tengah pamasu-masuon di hari Sabtu sada November 2025 maringan di gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi masuk jam sia 00 WIB na mangihut neng marbagas tikting perjulu neng majalo pasu-pasu perbagason mas saudara Abed Nego Sinaga anak ni Amata Victor Poltak Mangapul Sinaga, tubuh dinata Emi Magdalena Boru Aritonang, na maringanan di Jalan Gajah 10 Tolu nomor 26 Lewi Gajah Cimahi, ruas ni Huri HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi Sianwek Ualu. Dohot orwana saudari Febriana Lamtiur Boru Nababan, Boru ni Amata Telam Sihar Nababan, tubuh dinata R Boru Tambunan. Na maringan di Perum Marga Hurip Indah RT 02 RW 10 ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi pamasu-masuani di Patupa di hari Sabtu 8 November 2025 di gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi masuk jam 09 WIB na mangihut kebaktian Padang Ina Gracia di hari Jumat naneng roon 31 Oktober 2025 borhak do punguan Ina Gracia tu pangalengan patupahon kebaktian Padang niuluhon ni inang calon pendeta Runi Boru Marbun dengan mardalan ulauni na mangihut panutupan pertangyangan wek dohot kategorial di hari Rabu 12 November 2025 patupaut tama ibadah penutupan pertangyangan wek dan kategorial maringanan di Garejaon masuk jam 10 sia 00 WIB. Pinangido matuside seksi manangkit kategorial laho mangisikur di pertangyangan. Songoni matikting namasa di tonga-tonga ni huriata di Bagasan Minggu Tasadarion. Horas ma. Horas.
Tapasahap ma peliata Uhud maita marede marhite buku nyanyian nomor 754 ayat sada dohot udutna. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang dihamulong asaha porsiaon hatan itu hatta mamakuling hitan di minggu sadarion imanatar surat di 2 Timoteus bidu tolu ayat 10 sahatu ayat 10 pitu hujahama alai di ihutoko doau dipoda diparange ditahi dihapor siaon dilabas holong dohot bengek niroha ai di bagasan akka pangalileon hapor suhon akka namasa tuau di Antioquia di Iconium di Listra pangalileon nasay godang do hutaon jala di palua Tuhani doau sian saluhut nai
alaidang terbain sohona lili nasa nanaing marparangi na daulat marhite-hite Kristus Jesus. Alay na makapugani hamagoan na do akka parjahat doho siula uti-utian na pauto-otohod do nasida huhud di pauto-oto. Alay anggoho sa imiyam madibagasan akka na ginuruhon jala naong hinaporsiami ay di botohodo na mga jarhos sa tuho. Huhut ala di botoho siyan si etek-etek homido pe surat na badiyay na margogo pabisukoko asa taruli di haluaon marhite-hite haporsiaw di Kristus Jesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamuday mamicang, pauliulihon, manogunogu di bagasa kategoran. Asaripas halak ni debata, hubas tunasa ulaw naringgan. Ido anggo sahat ni turbugi. Oras sumalihita salut na manginang. Lumubi ma tamu ini hurian itu hatta. Narosian punguan muna harun nakin suatu salah dah nyonya panggabian pangnas se Jabodetabek kate. Selamat datang mainang di Huriat Cimahi Jalan Luraon. Memahami memang ngakelen siha di Huriaun Gudang sapartolu ruas ni Huriaun ngalensia siana 400 sekian kakak 120 tolu kakama naung targoar lansia. Jadi ngahuria nama tua memang mau lihat ma di haroro muna kebetula pesta gotilon noaing asara Pak Marlas ni roha hita jala memang nunga di lehon nasida tali kasih nakin tuhuriatta mau lihat ma di pasar nasida nakil 5 juta rupiah tuhuriatta tatangyak matong nasida asahi fasipas penggeng sormatu ha makinang da kamangda penggeng sormatu di pasu-pasu tuhani. Amanginang dihita saluhut na be na hinaholongan ni debata. Molo lauhita sabikas taringot tunamasa di pesta gotilon. Buasa gabi pesta gotilon di bain halap Batak. Manang na dirumuskan. Molo di bahasa Alkitab pesta pondok Daudo. Do akalan na asing. Alay di dokon pesta gotilon. Anggo na tubu di hutay torlao do perohana turura manang na tuhauma. Alanak songo partikian na parpuriot do pe na parjoloy kan. Anggo no ay ngaulo be si warroking abe si lomone rohana belo molo di baligi no aing manang na baligi sama tarutong ngasi bal lomone rohana bebe adigap marsuan adigap panen. Alayang go paru panen udat do holan na mengharap pon udan pertahun nak do warna tong. Jadi setiap tahun duksai manggotil ido na di pestahon. Ala adong do pemahaman ni halap Batak hera holan emeido no rikot. Molo adong do pe emena di Jabu di Poti, ano bahasa Indonesia ni? Lumbuk. Ima lumbung nina kan, bina parhuta-hutai hami nang dako to hami. Ta Indonesia na. Ido molo adong do pe eme di Poti, pos do pe rohaniak kanatoras. Ala adong do pe partaunan na. Alai molo dang adong be emena gumarusak mai. Ahama tuadat, ahama jomuron, ahama dia. Ima hinarikot ni eme padi bagi orang Batak. Ala nidang boy degi oneme. Molo dito ba, anggo di timur boy do. Ala molo majomur pe eme di timur. Ni bolus pe mobil dang imuruki iba. Ay di dalanido di jomuri akka
Imenay kan? Alay mo di huta, mo toba. Ay tori palialiaw pung niba do iba dohot inong niba. Erpo na sumartod di emeinin na. Nah, si Anita bereng hamuak kadongan, ternyata las ni rohay nung nga di paimay maliling. Sampai sa taon paimahon na sida, asa marpesta, asa marlas ni roha. Molo di si pahutar, asa marpesta gotilon, adong do di si pas di jolo jauh nami huta, hauma rang warna rang. Molo dung saya di si panen, baru pe marpesta gotilon. Ala ido perpudi torus, ala burak-burak. Kan? Nah, ido di baik kodena. Molo dung saya panen ni, nggak boleh pe pesta gotilon HKBP si pahutar. Nah, hamuak kadongan penantian itu mereka sambut dan mereka wujudkan dengan sebuah sukacita. Gabe marpesta ma. Jala ragam do na patu paho pesta. Adong do mabual lapet dia segala macam alay, adong godak pola. Songon na tapatu panuaing, dang pola mangan, dang pola malang lapet, do dia sude na penting ahanan itapum sa taonon pasahak ma tude bata. Sia dia do diboto akka bangso bataki, sia dia do diboto akka halak Kristeni. Nah pasti amanginang itu adalah amanah atau perintah yang diperintahkan melalui firman Tuhan, melalui hamba-hamba Tuhan terdahulu. Aida ngasal tubuh songoni istilah pesta gotilo di HKBP. Alay naung jolo di meme akka pargonggom manang na di meme akka parbarita naulina parjolo doi di tonga-tonga ni bangsoy ikon makatidakon ikon las roha hobar tuhata ni debata lausido tema ni mingguta de tabain nuaing hobar tu pesta gotilot tai di kata Indonesia di dok, maka haruslah engkau membawa hasil pertama dari bumi yang telah kau kumpulkan dari tanahmu yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Berarti hatani debatadoi. Berarti hatani debatado nani ulahon ni akahalak Kristen. Hatani debatado nani ulahon ni halak molo marpesta gotilon dang holan asal marpesta HP. Dan sesuatu tradisi yang harus dikerjakan walaupun tidak melalui kebenaran firman Tuhan daung. Semua yang dilakukan oleh orang percaya mabai pesta gotilonia manginang hobbar do itu hatani debata atong tadok ma hatani debata do HP nama mudai akka ruas ni huria molo marpesta gotilon. Amin. Molo hatani debatado lausido ubuk di barita nauli nuaing. Lausido tona ni barita nauli nuaing hamuak kadongan di tonga-tonga ni las ni rohat taon. Di pamanat si Paulus do ngolu ni si Timoteus. Di pamanat. Di rokok di hata Indonesia tetapi engkau adong dimula ni turpuki di ayat 1 sahatu ayat 10 ngolu ni akka parjahat ngolu ni akka naso olo muba ngolu ni akka naso olo manadda debata alai di doko si Paulus matu ibana alai yang goho tetapi engkau berarti adong perbedaan na signifikan. Ada perbedaan yang signifikan antara murid, antara orang yang sudah percaya kepada Tuhan dengan orang-orang yang tidak mau percaya kepada Tuhan. Ada perbedaan karakter antara orang yang sudah percaya kepada Tuhan dengan orang-orang yang tidak mau percaya kepada Tuhan. Ada perbedaan pola pikir dan cara pandang orang-orang yang tidak mau percaya kepada Tuhan dan orang-orang yang telah percaya kepada Tuhan. Ido didokon si Paulus tu si Timoteus. Molo di hata bata idok sonon. Alai di ihutokodo.
Karena dia adalah sahabat atau adik pelayanan dari Paulus. Di ihut toko doninna gabilao marohatta tuna tua sonon halap batak. Amang unang tois so di ngulumda, unang tois nabaduahon, unang tiru opung munahinat dah, unang tiru pangalahoni sianudah dohotak kalan naasi. Adong mameme, adong mapoda, adong maastuan di pasahat lahu mamudaya kaya nakonna dengan sebuah keinginan ni natoras asa adul dumenggan ya nakkonnaon si anak kana parjolo na nituri-turi honnai. Yolo doala nituri-turian sahatu sonari marsoal. Yakin dohamu? Alai turi-turi honna jolo sahatu sonari pe gabi marbadai. Aido opungu inna kan. Nah, HP maulo Paulus madokon adul do akanaung porsea si anak kana soolo porsea. Halak na porseai ima nama mereng na dituri-turi honnai gabe sesuatu na denggat di bagasang nguluna. Berek kita ma di ayat 10 di dok. Di hutokodo au di poda. Dada holat di poda, alai dohot do di parangi, dohot do di tahi, dohot do di hapor siaun. Labas holong dohot bengit ni roha. Sudeno di tabereng mahamuak kadongan. Itulah bentuk ningolu ni halak naung majalo Kristus. Na barjolo imana molo tadokon naung manada manang porsia di Jesus ikon gabe sioloi poda do ibana. Sioloi poda molo anak naburju di hita sioloi poda do. Danganok kya di hata jolma akan atoras badal gelenga anggoi geleki ba sioloi poda di naburju di nadaong. Alai molo dioloi poda di natorasna ido sada na hubebat di halap batak beanggoi mana bah sioloi poda nantilah persoalan ekonomi tetapi persoalan karakter dulu sioloi poda dungi sioloi ajar akahalak na mangoloi poda mangoloi ajar ima halak na mamereng nakin manada pabua ibana nungamian di bagasan hatani debata buasamian di bagasan katani debata ai halak na takas manada poda na linggan na manada poda na sitong doho parangi na linggan parangi na sitong di bagasan nguluna imahalak namian di bagasan hatani debata. Sia dia tabotohi di dogma di ayat 10 ia hatai nani si hatoni. Maksudnya kalau firman Tuhan itu ia hatani debata ainasa surati sini haton ni debatado jala hasea mamudai. Ternyata amanginang hasea mamudai molo olo hita si oloi poda si oloi ajar di bagasang ngolutta ima tadda naung olo hitamian di bagasan hatani debata ala poda naung mangat ala poda nau tibbo di bagasang ngolutta dang poda ni natorasta alai hatani debatado nang penyan hiado tadokon nang pesala alai gabehera na tabenarka dopat dohanon natoras do debata na tarida inna tohodoi halak kariste sa sitong na dang jadi kanaomu jala dang jadi sobaumu madangahan na di banoto nga dohot na di banuak audo Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakku pau bainomu debatam dakya di surat di Bibel ia natorasi debata na tarida alai dak salah molo tapahami noni secara hati secara rohatta untuk menghargai natoras alai yang go natoras taidak ya debatai sada do debata
Ikut takas do pemahaman ini di hita. Hanya Allah yang menjadi Allah dalam kehidupan kita. Dan boy na toras tay gabi Allah. Alay mo lo tapahami imana hasobauta tuna toras tay okila secara hatita, secara ngoluta holong nerohatta di bagasa ngulun na martuhani. Alay saulat nari takas dodohonota dakya di dokor debata na toras mi na toras tay debata. Irotong. Halak namian di bagasan hata ni debata ima halak naung majalo po dan nakin ia po dan nalehit ima hata ni debata isa diri buasa hata ni debata isa diri ay idon na marhuaso mamudai mangajari maperbisuhi atok tadok kom mahape nilai seseorang yang telah diam atau berada di dalam kebenaran firman Tuhan yang hidup itu. Maulo di epistel nakididok masongonon hala naung mian di bagasan kerinduan marsaur dohot debata hatuaun na parjolo ima hatuaun na molo masihol ibana mamuji-muji goar Tuhani. Nakin di kitab Pesalmen 24 ayat 1 ayat 7 teh. Di sini kerinduannya adalah ketika seseorang sudah rindu memuji Tuhan dalam hidupnya, berarti dia sedang berada dalam fase berdiam di dalam kebenaran firman Tuhan. Ala yang gusto masihol behita memuji Tuhan di ngolutta dak toho hita na masihol tu debatai sendiri dang na mangulu do pehita di bagasan hatani debatai dang na mangulu do pehita di bagasan poda nasian Tuhani. Baru di dok mabusai disi ia halak na marlas di roha molodung mian di bagasan hatani debata marhua may mana martua may mana. Mertua labwa ala holan hatigoran nama dilului ibana. Holak katigoran. Kebenaran, dia mencari sebuah kebenaran. Kebenaran di dalam firman Tuhan, kebenaran di dalam kuasa Tuhan, dan dia takluk kepada kuasa Tuhan dalam hidupnya. Atong nuaing di bagasa perngulu tahun marhite minggu tau kapia amanginang di tasaluhu na molok di dokot topik ni minggu ta. Ripas jalahubas tunasa ulaun naringgan laho mangula ulaun naringgan si Timoteus nakin jolo takas doi bana dipodai si Paulus marhite hatani debata. Ternyata firman Tuhan itu yang sanggup menguasai kehidupan seseorang sehingga seseorang itu bisa secara totalitas melakukan pekerjaannya di ranah apapun. Anggodang mengului mana hape di bagasan hasitongan ni hatani debata mananga hape ulaun nyon dakya dingganulah hononna. Kalau ini dipersiapkan untuk melakukan sebuah pelayanan, pekerjaan yang baik, AHP ulaut tahobar tu talenta taya manginang na pinasa ni dewata. Beragam-ragam do talenta kan. Molo pa pelayan ni mana molo dang mian di bagasan hata ni dewata, dang totalitasi mana mengulahon hata ni dewata. Patong do marsamburetan ulun ni. Ido. Songon ido ak kapigawai. Akabar karejo kantor molodang totalitasi bana di bagasan hata ni debata uduk tu poda nasihat debata marsabure tak dusudien non akau loni atong waso ni hata ni debata mahape na tahu menyokong kehidupan ta amanginang laho mangula ulaun nadinggan di tonga-tonga ni nguluon dang tarulahi ta ulaun nadinggan anggo somangasahon hata ni debata. Atong hatani di batama sai tapatujolo di tonga-tonga ni ngulutta ay hatai do de bata dimula na inung ngadong hatai jala de batado hatai jala saortu de batado hatai pada mulanya adalah firman dan firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Jika kamu percaya dan hidup di dalam Allah, maka kamu juga harus percaya di dalam kebenaran firman Allah yang hidup itu juga. Ai ido huasota atau ngunangolo hamuna marnaloja mabigi hatani debata.
Jangan pernah menjadi bosan mendengarkan firman Tuhan, karena itu kekuatan yang terbesar dalam kehidupan kita. Alai noaing dibaga seperti kienon sada sian hatani debata mamudai doh mengajari jalaido nani ajar honna sahat tuhitan noaing di pesta gotilonope ido nani ajar honni debata atau piga mahata di debata na taringot tu pesta gotilon unang lupa ho manotok pasahaton sabar 10 si anak kanani ulani tangamu molo teologi ni HKBP berbeda. Dang madoko salah sabar 10 nasa nadilehon mi sudedo HP dakol 10% total apa yang kita terima dari Tuhan harus kita berikan kepada Tuhan. Nah amuse nasa patumona ni nani ulam Leon dang boy tradisi ni hala jahudi dang boy siaton na manangaha panganon na sida manangaha anggo sojolo di pasahat tu bagas joro mulu HKBP olo pesong ni olo alai piga halak na makan olo dotong pasahat to nakka perpuluhan na diana alai piga halak nama. Nah noaing di pesta gotilonon isulik kiti hatani debata mahita di pesta gotilonon padaron ni tuhata matuhita marhiti hatana songod dia mahita merespon akka natajalo di bagasa sa taunon na tumabo natajalo di bagasa sa taunon ahado amangina sehat au di pada pagi hujami tahun nakin dohonok kurotong dison na di hari minggu na tabuat jamitai lausidon non perbuenyon marsiranggu si Jakob di topi ni Akzabot di parsiranggu ibana di batas sampai saborngin asa di pasu-pasu si Jakob ale Tuhan dang paluau kuho salilik so di pasu-pasu huaw ninna basa pedi tubuk ma soitna mekatekat alai di pasu-pasu do si Jakob di pasu-pasu hobar do tunai jinaloni si Jakob pasu-pasui daong ahado huruai jalo si Jakob pasu-pasu hugati maguarmu sia si Jakob gawe Israel holanido dangilia narta dangilia dia bayakon saat itu Tuhan menjawab tapi dengan persituhan alai romu sena luar biasa sian si Jakob ahado dang dipaingot-ingok guarnai dang dipaingot-ingok berkatnai alai dokoni mana ma ingananon piniel nunga huida bohi di debata. Ternyata na lebih membuat kita bahagia bukan berkat Allahnya, tetapi ketika kita boleh melihat cahaya kemilau atau sinar cahaya Allah. Bohini debata, holan nama mereng bohini debata do jabbar na balga di bagasang ngulu ni jolma. Anggona asing nai di dok doi. Jumolo malului harajau ni debata dungit tabahodon nama akau deng dangot dengin akin saya di bereng-bereng si Jakob alai nungahu bereng bohini debata atong molota bereng do ketika kita melihat sinar cahaya Allah dalam hidup kita berarti kita akan berkata melalui kebenaran firman Tuhan omnipresent omnipotent setiap saat rupanya Allah ada bagimu menyinari kehidupanmu menaungi segala perkara hidupmu Allah ada bukan tentang angka-angka kehidupanmu rupanya tetapi tentang totalitas hidupmu Allah ada bagimu nuaing dison ahamadohonot tatu debata mar kira-kira do tu debata dangi persoalan na soilak kopi tahoi iya soilak kabu pitahoi nang riko itu hanino ni esat Tuhan ini alai molosian na solomoro ham mangalean alai bilagi ma holandungo ho sahatu namolum sahatu umurmu noaing tergarar hoi pasu-pasu di Tuhani isi nomor eso dang ado ngatung bulu pesta gotilo jarang do mangaku nomora pugus do hamin dari sudi ilo aso geleng-geleng ilian
Nah, alay isay mahita na boy manggarari sude tu debata. Danga dong. Alay do ma isay mahona so di paso-paso debata sa hatunuain. Mergabus do hita molo tadok dang di paso-paso debata. Molo marsahit tonoain dang di paso-paso debata, di paso-paso debata. Molo marpogos tonoain dang di paso-paso debata, di paso-paso debata. Molo pehera na bangkru usaham noain dang di paso-paso debata, di paso-paso debata. Tapi katakanlah semua manusia berhak atas anugerah dan berkat Tuhan, walaupun manusia tidak sama-sama takaran tentang berkat Tuhan. Dak sarubat tong ata jalui. Alai sudido kita semua punya hak yang sama menerima anugerah, menerima berkat dari Tuhan, dan punya hak yang sama memberi kepada Tuhan. Jadi intina unang marnaloja ho mabegi hatani debata ido paubahong ngulum, ido paubahong roham, jala unang marnaloja ho mabay ngulumi gabe pilihan no marga diadopan ni debata. Tong di paso-paso mahitak kayo mangina. Tayo paingot-ingot mahatani debata ito terus dinguluta. Tayo paingot-ingot. Di paso-paso mahita jala unang lias rohatta sian hatani debata. Holaniro na boy menyanggupi hita dingulutaon di sude aspek kehidupan. Di sude aspek kehidupan tay holan hatani debata do hatani debata na mangului berhak mahamutu partotangan dingulumuna. Jala-jalo ma hagogo siat dewata marhiti hatana di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata mahamuna saluhutna di pardalanan ningului jala totong lopit tangamu tutuhani pangido gugu tutuhani jala pangido asini roha nasihat Tuhani di pasu-pasu ma sudi pardalanan ningulu. Amin. Jalaon nami mahatam bohal nami ay hatami do hape naboy mangajari hami mamudai hami jala marhiti hatami majupang nami akasilas ni roha di ngulu nami alay Tuhan di bagasa tikyolas roha nami dinaro tamu ini huriam rapak kami marsaur marsob batu hono ay alay Tuhan ima keluarga besar nyonya penggabian Tuhan paso-paso ma punguan nasida sejabodetabek manang nasional jala paso-paso malumubi nasida narotu jorom na badiot di partikyanon ahapi na sinakapan nasida sadarion patulus maho Bartolomeo ni Roham mauliati madiho Tuhan nang di huriam marulupo-lupo paminoaing sadarion memuji ho pasanga poko di pesta gotilonon lehonon nami manaduminggan siak kaporsyon nami sian ukak ni roha nami alay Tuhan seho mana mamasu-masu marlopik gadda sian nakaparbuin ni naku jalo kami pasahaton nami tuhonoaing marlopik gadda sian matong jaloon nami jaloon niya karwas ni huriam siak ko marhiti hahipason marhiti akaparkarijuan parianak konon poparan sudi ma Tuhan taruli asi, taruli gabi, taruli lasni roha manasida. Ali Tuhan, mamasu-masu maho di hami, mangasi'i maho di hami, marlas ni roha mahami di tikina. Jala marhiti asini roham Tuhan, jaloon nami ma akadenggan ni basam. Di bagasan Yesus Kristus. Amin. Tapasahap ma piliat paduahon tu debata di bangku laos marit de mahita ola pilih apa dua hon ola pilih apa dua hon dua kemanginang anggo amplop pesta gotilon anope tapasaat tujul
Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Jesus. Nuaing sahap mahita tu acara pesta gotilon ni huria talaw makalasod dohot makamulati hodinggan bahasa ni Jehovah. Tapuji maribata marede mahita 377 ayat sada. Nungay tajalo dinggan bahasa ni Jehovah. Tahati dakod do sudi silihon-lihon na dinggan. Nasa uli bahasa na mauliutus. Imana rosya gijang. Dilehot do dihita gugun itano. Parbuin ni suaswanan. Doho parbuin ni akka ulauta. Saluhut na inung nga tajalo siya Jehovah. Atong data mamahita madok mauliate turibata. Didok debatado tu hita, ikut buat mu masiap patu mau nani sadok perbui ni tanoi, na dapat to siat tanomi. Naung nilihon ni Jehovah di batap tuho, jala pamasuhom mudo itu bagasan apang, jala buanom mudo itu inganan sipiliton ni Jehovah di batam, bain inganan di guarna. Ikut berjudo lihonomu parpuluan, sian nasa gugo ni tano, boni sinaburhomi, saluhu sian saluhut na tubuh ditanomi ganup tahun. Atong taruhok kamu maparbui niakka na taulay di bagasan las ni roha. Sudi mahamu marolopolop jalamar las ni roha. Ay nunga ditupahi de bata ngoluta ro mahamu pasahaton parbui niakka nani ulamuna marede mahita. Tuhan,
Tadok mamauliat itu Jehovah ay pardenggan basa do ibana rodi saliling nililing na do asi ni rohana tuhita nunga tapasaha siluat tu huriana songo parbuin niakan na taula atok tangi hok kamu mahata ni debata na madok alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asi-asi tuhamu asa sadok tuk si tutu di hamu jala marlobi-lobi hamu lau patupahon saluhut ulaon nadenggan martangiang mahita alide bata namar mulia jala namar sangap silehon hanguluan tu saluhut natinopa nungahu papungu hami parbue ni akan nani ulan nami marhite akan nahu pasahat tami sadarion mang marhite rupiah na bola sujalo hami sian denggan ni basam asa tung suksuk bohal di bagas jabum na badiai gabetuk gogoni huriam patupahon saluhut ulau parsuromi sai pasu-pasu masude patumonaan ni akka parbue ni nani ulan nami nahu papungu hami di jorom na badiai jala sailam gadai pasu-pasum di ngolu nami nang diakka ulau nami di huta nang di balian asa tung gadda hobbar tu hatam namadok ia itak na di bagasa kudon dangolo suda marhitelam girgir mapanidangyon nami pabuah hodo de batasi lehok kanguluan jalan na patukon saluhut na rikod di ngulu nami si ganupari atong marsangap jala marmulia magwarmu ale Jehovah marhite parsaoran panidangyon doho pagkobasyon nami di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion amen tatangyak kumapiliata alide bata ama nami na di banuagijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehom mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasiak kami pilihanon pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam utadahami gudang ni silehon-lehom mito hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ali Tuhan debata ama nami pardenggan basa na sumurung narodo hami tujolom mabuah puji-pujian doho tolop-olop mauliate roha nami ala di pasu-pasuhon na huula hami gabe jupak kami parbui na denggan sian na huula hami marlas ni roha hami noaing mangaleho si leho-lehon nami na denggan itu ho nalaho pasanga poko do hami ala ni pangaramotim di hami doho diakan na huula hami jala malua hami di baik ko siya ragam ni parmaraan na hurang tama do hami niya majalo asin ni roham na gudangi ala jojot hulaw si hami paretam say sesa madosa nami jala unang jujur pabahiran nami i say to gumahami marhite-hite si lehon-lehon mi asalam hupa-upa hami rohan na sohasea jala huihutok kami Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami say buhay marohan nami marhite-hite todim asa hutad hami godang ni silehon-lehon mo to hami asalam girgir hami madok mauliate sa Europe maakan na pugos dohot na dangol unang luwas bati at turaparom manangisi na magkabiyariho say tata man na haleon jala suru pangurupi to na sida saya po'y maakan na mora na duma asa dilehot to akan na hurangan say pasu-pasu mahatam turohan nami ay ido hanguluan ni tod dinami say paingot tami di ujung nilakkan nami
asa unakolan hanguluan na di tano ok kulului hami, alay togu-togu mahami, asa hupareak kami hanguluan dohot arta na soolo suda, sile honom mutu hami, say pasu-pasu mana manggonggomi hami, doho panguhum, asa tigor uhum na sida, jala asa diulahon na sida parri penai, tuak ka ulaun na denggan, say paringgas mahami mula-ulaun, ay patik muhiat doi, asalam moru bilangan niya kana jukat, jalalam tutorop na para siroha, na pasanga poko, pargugoy mahami saliling di tanood dope, nang pe marsika soring, rolas ni roha dohot arsak, di ngulu nami, alay dumenggad do asini roham, siyan nasa hanguluan na di tanoon, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleya manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari, say samadosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Hari Minggu madihita sa luhukna.